azul, ansuf yes-wen, wa ansuf yes-went ɣer tewriqt-agi beddemma ara d-nawi i tṣebḥit-agi-nni di tlemmast uzal, donc, wass-agi, wass n lǧemɛa, ɣef temlilit n la JSK akked l'USMA. Bɣiɣ kan ad ken-id-xebbreɣ s kra isallen i d-yeffɣen i taggara. Donc, bɣiɣ ad ten-id-awiɣ yid-wen akkagi. Tamezwarut, akken teẓram, timlilit ad d-tili ɣef 6 n tmeddit deg unnar umenzu n novembre. Timlilit, normalement ad d-tɛeddi tiliẓri tis rebɛa n tmaziɣt, TV4, ismawen n l'arbitre, am ṣṣbeḥ-akini i ɣ-id-banen anwa ara yesselḥun timlilit-akini, Twabti, Buzit, Belleɣma, akked quatrième arbitre Azrin. Donc, voilà, d wakini i bɣiɣ ad awen-t-id-awiɣ, ass-akini d iṭij, d tafsut, y a aucun problème. Ɛeddaɣ-d s ttawil n télécabine, akka d-tettwalim dakini. Donc, ɛeddaɣ-d anda i d-nwala amek le stade, amek yettili, amek nwala-t zeddig, nwala deux panneaux publicitaires i d-ibanen kan, i nwala dinna. Donc, nniɣ-as, ad wen-id-sekneɣ ttṣawra-kini, bien sûr, ad tent-id-twalim, n unnar umenzu n novembre, n wass-akini, di tṣebḥit, xas la qualité de l'image yettili-d akka tikkelt ar tayeḍ, donc, xaṭer le logiciel ur yettsupporte ara wayeḍ, d ayef ixeddem akkagi. Donc, akka d-tettwalim, donc, d annar umenzu n novembre gar ad d-tili ass-akini temlilit. Neḍmeɛ, bien sûr, la JSK ad terbeḥ timlilit-akini bac ad tejbed iman-is di la zone dangereuse n la relégation. Attan deg umkan wis 15, 17 tneqqiḍin, donc ilaq ad d-teqḍeɛ Paradou, umbeɛd ilaq ad terbeḥ timliliyin nniḍen i d-mazal. La JSK tesɛa, donc, snat, tlata temliliyin n leɛḍil, Paradou tesɛa yiwet temlilit n leɛḍil. Voilà. Donc voilà d acu i bɣiɣ ad awen-t-id-awiɣ akkagi di tṣebḥit-akini, bac kan ken-id-xebbreɣ belli ad d-tɛeddi, donc, match télévisé sur TV4, les arbitres d wiki i d-tettwalim. Timlilit tamezwarut, bien sûr, gar la JSK akked l'USMA, la phase aller terbeḥ l'USMA yiwen yiswi ɣer ulac. L'arbitre, malheureusement, diɣenni yessefsed cwiya timlilit, imi la JSK tiyi ad d-tawi au moins tineqqiḍt dinna, taggara l'arbitre yexdem ayen yexdem. D waki kan ara wen-id-iniɣ, ad wen-iniɣ ttiɛad yid-wen tameddit-akini, mi ara d-tili temlilit, balak ad nerzu ar unnar umenzu n novembre, ad d-nawi ttṣawer dinna, neɣ ma ulac, ad d-netbeɛ, u ad d-nkumunti amek ara d-tili temlilit-akini tamezwarut n Bouzidi, Yusef Bouzidi akked Mohamed Lasset, i d-yerzan en kamikaze ula d nutni, ṭṭalaben les joueurs ad ilin d les kamikazes i temlilit-akini, ula d nutni en kamikaze ara d-ruḥen ɣer dakini. Voilà d acu bɣiɣ ad awen-t-id-iniɣ, wen-nniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, ar tufat.